Hva? Já, sko. Ha, já. Þetta veiðir kallinn. Það bullandi veiði maður. Þetta var honni. Lilla græjan. Hmm. Þetta ekkert málið, þetta bara fínum hann. Þetta já. Það var hullferð. Nei, heyrðu þú sko. Það framlega eitthvað rosalega gott, sko. Líka fyrir Þetta ekkit smá græja Það maður fá vatn fyrst allan Það smá stumbur Ef maður vill fá morgun kaffi, þá ekki með sex Þú lærir kannski einhver tíma ná þetta smá Ég veit Þetta rétt þetta maður ná Sérðu, það fara að koma? Benni, þetta söguleg stund Kaffið frábært Nei Alla, haldu olíu og hrólinu rétt á stað Getur við bíla Það var rétt að gera það, það var rétt að pússa konu sko. Það eina sem við getum gert sko. Er hérna verið að gera frun tilurinn að nota svona Dúrafix Er þetta eitthvað Dúrafix Svona til þess að þetta eitt stykki spísarur sem sprungið Það ekki víst að það klikki Það Lars, ekki víst að ég hann Svo nöfum við bara utan að þessu að mesta og ferðum Hvað fjöllum? Já Bara aldrei hafa skoðun á því Bara aldrei Nó Það var í Þetta séri, ég ekki hlusta Nei, svo því svo leiðilegt ef þetta bara virkaði og kallið kerrið heim og skellir laðið því Hvaða efni þetta? Þetta svona stálkítið eða svolítið að stálsteypa Eru virkar þetta svo bara fínt? Já, klökk sé því að þú ert með heilt vegstæði skottinu Þann bara látu helvítið hafa það Já Nú verður í gang dælan Kári, nú þetta fyrsta ferðin á þessum bíl Hvernig ertu sáttu við það? Já, þetta bara passlega mikið bíla, þá er þetta bara gott og svo málana, hvernig vatni? Ég held að þetta bara þrjóð að kveikja dænum og eitthvað sem það skil Já, við erum að það að dýra mann Það, við erum að það að dýra mann En því að allir nú að verða jeppakallar, eða ekki? Já Hvernig jeppa allir því að keyra? Helst tundru Það ekkert, þú ætlar ekkert að fara í bens? Nei Ekki mikið þar. Nei. We'll be right back.
Halli, voru það ekki forfeður þínir sem byggðu þennan skála? Ég bróðir afa. Alltaf að taka spísarur nú eru kvöldin, smári sig. Er þetta hérna afleiðing af þessum þjóstnarskap? Ha, nei. Í brekkunni? Nei, já, já, kannski. Kannski. Hvernig ástandi á vatninu? Herðu, það allt brosið að venju. Það bara fast í liðir. Já, en það farið að renna, sjáðu. Það alltaf einhverja jákvæða fréttir, sko. Já, já. Þannig að þetta búið að bíða hérna með dælu í gangi í svona 3-4 tíma og nú farið að renna. Þið eru með svona þráð, er það ekki? Jó, það þarf aðeins að efla það sko. Fá allavega einn eða tvo langa í viðbúti. Þá erum við, komist við eitt skref áfram hendi. Er ekki skemmtilegra að vera bara heima í tölvuleik eða horfa á vídeo? Nei, það skemmtilegra móta. Ég finnst mikil skemmtilegra að vera heima í tölvuleik. Út eða komið skilja þetta. Þetta verður bara vinnuregla frammi, þess að það er að fara hingað niður við þetta fá vatn. Græða þetta. Ertu svo að segja að við fáum ekki fjárráð til að kaupa hana frá þeir? Nei. Þetta aftur vorum við ekki búin að kaupa. Af því að það hefur ekki verið til peningur og það hefur ekki verið að skamma okkur. Kiptinn og kaffi vel verið 50.000 á þess að hérna. Á þessi neitt sér út. Bara eftir að borga hana. Kaupa, kaupa, það er eina sem maður heyrir hérna, það er bara kaupa, kaupa. Það er ekki að taka þetta úr plastinn og hann að setja þetta í. Gerði ég það ekki í alvörunni?
passlega það? Já, svo höfum við dröitt með hennu. Það er enginn til að gefa þetta fyrir mig. Nei, því þessu vissi. En Ásta, já. Það er konudagurinn í dag. Já. Þetta er væntum að myndir ekki kjarta frá þessu. Og spöðu hvað kemur sem ekki fullunni kallmennan þinn? Þrýra. Já. Já, veðurlega séð ekki, það slappa hvernig.